Makkeda mato tu Puang Allah Ta'ala, de gaga nassidekkang atakku de lo parewakeng. Iya, pasti Allah ganti. Iya, aja mo tamasela ko passidekka. De to tu gaga tau, Pak, malabo kasi-asi, de gaga. Itani gare, nangka tau mabessa ko tu, Pak, tuli menre tu dalle. Sebab makkeda meto Puang Allah Ta'ala, lenga cidi boleh ko 10. Iya. Nappa ni aja tamasekke, Pak. De sisa ga sengaranna tau sekke itu. Ya tau sekke, Pak, namo tau sekke caca toi. Iya, iya, ko meki tuli narampe madeceng te bassaki. Iya, itu kuncinya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Lahajji Bugis. Channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, dan apa pun yang kita lakukan hari ini, semoga diberi kemudahan dan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat. Dalam waktu luang kita ini, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau, Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, umur yang panjang, dan rezeki yang melimpah. Dan semoga ilmu yang disampaikan oleh Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf bisa menjadi ilmu yang barokah untuk kita semua. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, sidang jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase maraja pole ri Puang Allah Ta'ala. Napasiruntu'i tellu pappedalle, bahkan empat rezeki yang besar. Nomoro siddi, umuru malampe, adisingeng. Yang kedua adalah kesempatan. Yang ketiga adalah iman. Ada ulama menambahkan yang keempat adalah hidayah. Jadi, eppa passaleng mamagi-magi iyaro pappedalle'e, lalenna teppe'e, napassukkurengngi Islam, iman, dan ihsan. Iyako makkedaki Islam, asellengeng, berarti pangkaukeng tu. Sempajang, asellengeng itu lima. Sempajang sahada, sempajang, puasa, sekke, sibawa haji. Iyaro ko mabbicara sellengeng ite berarti anu ipigau. Iyami ko makkedani te teppe, tania tu pangkaukeng, tapi ati mpawai. Jadi ukkui ati. De nawedding to makkeda, iya na ata mateppe na Puang Allah Ta'ala, de nawedding. Iya ko to makkeda selleng, cocok ni. Tapi iya ko to makkeda to mateppe ka de. Nasaba iya teppe e Puang Allah Ta'ala mi makkatenniwi. Ukkui atie nataro. Iya, makanya tanda orang beriman itu, engka ko aya, korang malebbi na narampe matu Puang Allah Ta'ala. "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, wajilat qulubuhum, bergetar kalbunya. Jadi, iya ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na depa gaga kedo ko ilalengnge, tania tu tau mateppe. Iya. Kamakku ye, ko meki missengi, contona lebih magampang ya paham. Ka biasa manengi kalolo. Biasa maneng anak dara di makkunrai. Iya, wettu takalolo nangka anak dara puji ladde, nappai nateppu te asenna, engka memang no ilaleng. Itu, ya, semua koro. Nangka panak dara napuji ladde tu, nappai nateppu te asenna, nappai makkeda, misalnya Maryam, weh, weh, Maryam, teppengka. Ina riaseng wajilat qulubuhum, bergetar. Iya ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na depi gaga iyaro kedo pappada ero nakku iteppu asenna ero tau maladde ipoji, berarti kita belum beriman. Baru berislam. Iya. Jaji de tu namagampang, makanya engka tu haddesa'na Nabitta, engka tu sikkiri pakabarui teppe'e. Tania pakabaru asellengengnge, teppe'e mi pakabaru. Jadi, ko meki tambai, patattambai teppe'e ri lalenna atitta, engka sikkiri'na. Makkedai Nabitta, bacai kalimat la ilaha illallah. Makanya itu hadis saya, "Jaddidu imanikum bi kalimatin la ilaha illallah." Pakabarui. Artinya upgrade i, penre'i, tambaiwi teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Engkana tau panrita tu malengngi paggangkang, makkeda iya ko mubaca akka 71.000 iyaro la ilaha illallah, insyaallah. Meka tanaiki biasa ni tabaca la ilaha illallah ka 71.000. De penengka. Iyanatu naseng sikir pida. Iya, engka tu yaseng sikir pida. Engka biasa waccaremangi, aga-aga nengka protesi. Naseng magi je nengka iteppu makkeda seko'e 71.000. Akenri monro dasarna ero. Kaga haddesa'na pole ko Nabitta. De, makkui. Tungke-tungke sewwa-sewwae, Pak, engka titik laburna. Engka titik laburna. Yasengnge titik labur, yako wae 100 pi daraja pellana nappa rede. Yako de nadapi 100 daraja, de narede. Namo limangngesso tapella, ko de nadapi 100, de narede. Tapi iya to nadapi 100 daraja pellana tu wae, tette irede. Makkuitu. Jadi ini riaseng titik lebur. Bessie makkoto. Iya na de nadapi 700 daraja la yase, de na me maccolo. Toli mattedda makkotu, tapi iya nadapi iya tu lebbi tu. Naliwengi 300 pellana, maccoloi. Baja'e makkoto. Engka maneng titik leburna. Iyanaro atiero makkedai to panrita pahakikie. Iya purae molai ero allalengengnge. Nasaba purani naparessa, pura toni nates, pura toni napigau. Makkeda iya ko sikkiri la ilaha illallah. Iyapa nabettu tamokko atie maksimal itu 71.000. Bettuni iyatu. Jadi tacoba-coba gare. Itu, cicemmi tudangeng, patajjang lebbi cedde. De tona metta. Iya ko patajjang 15 menit tu nadapi ni. Iya. Iya mi ko malampe bate tabbaca la ilaha illallah, 4 jam sitengnga. Iya, ko makkiro. Nah, itu. Iya. Jaji, dena magampang, dena magampang. Iyanatu, tapi makkedai tau panrita pahakiki, iyanaro titik leburna ro. Jadi, iyako meloko nadapi punca, ibukkareng pintu atimmu, bergetar kalbu ketika disebut lafaz Allah. Coba ites ya. Ah, iyaro. Jadi kalau Pak Guru ni, idi mani nonro itu. Iya ko kasiratu mi baca maklaba mi lalai, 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 ai, di. Iya mi matu ko purani baca sekoro, nadapi ni ero, agaga ero, magampang ni tu monrinna, magampang ni. Jadi pada ko carepa waju-waju, iyana de na bekkili jolo ko maladde'i macarepa, paccingi jolo. Iyana mapaccing, na iyatu roppo-roppoi monri ko maddekke manyameng ni, namo yassampakeng mani nalegga. Tapi iya ko roppo mattaisa melo tassampakeng de, gangka sope tabbampa de na melo. Makkuitu sitongenna prosesna penyucian jiwa di dalam agama. Iyanatu nengka yaseng tazkiyatun nufus. Apa iyatu ko niga senna, Imamul Ghazali, makkadami tu tasawuf. Makkada tasawuf, ko mabbicara ogi. Tapi iya ko ulama-ulama yang anti tasawuf, de tu nakkada tasawuf, makkada tazkiyatun nufus, ya. Biasa tangkalinga di kalimat tazkiyatun nufus, penyucian jiwa. De tu nakkada tasawuf karena dia tidak mau menerima tasawuf. Tasawuf itu musyrik, tasawuf itu bid'ah. Tapi ako makkada tazkiyatun nufus, natarima. Padahal pada-pada moi. Itu asanna mileang. Iya ko tau Sinjai makkada loki mabbusa, iya ko tau Sengkang makkada loki manre, iya ko tau Mangkasa makkada lampaki kaddo, pada-pada moi. Iya mato manre, mato kaddo, iya mato mabbusa. Leammi bahasana. Ah, iya, makkiro. Jadi dalam penyucian jiwa, makkada tazkiyatun nufus. Iya, idi ko makkadaki pattasawufu. Iyanaro. Jadi tacoba gare. Untuk penyucian jiwa itu. Nasaba itu agamata kan makkiro, Pak. Asellengeng, erona asellengengnge yappitang maneng pa tu. Iya ko sellengnge te yappitang. Sempajang paita, haji pita to, sakka e pita to, iya ko ta makka maja sakka ki tapodang lalo ero to mattarima sakka e, makkada sakka ku iye. Namo de nakkada ajarakallahu fima wa ka, namo de nabaca itu, yang penting tapodang kada sakka ku iye. Iya, diinformasikan kalau zakat. Iya. Jadi ko sakka tapodangi te makkada sakka. Iya, iyanatu ampai biasa ko Baznas diumumkan, seko e, sakka e, tama. Itu ko zakat mesti disampaikan. Iyami ko ibadah sunnah, aja na napitalada. Makanya ko makkali cubu-cubu itu tampai sempajang sunnah, makanya ki bawa lo boleh. Iya ko haji, akkadaki, akkibuaki acara walimatus safar. Supaya nillau doangeng ite ko to mejo kalau haji. Iya ko mellau umrah namo de niunda tauwe. Iya. Ya, sunnah makanya tu ko makkali cubu-cubu aja ni semaneng te makkali meki lo mengumrah. Iyo poko haji makanya ko niseng te nillau doangeng. Karena itu ibadah wajib. Iya. Iyo ko umrah de to. Iya, namo de. Pada mui ko to massumbang, makanja mi ko rahasia ko to massumbang, Pak. Iya ko engka sumbangan na de ni te, te we de nangkalinga te ko to massumbang itu makanja ladda. Pede rahasia ko sumbangan, pede makanja itu. Iya ko iya tu makkeda tanpa nama 1 juta karena Allah, Pak, mega toje tu tau iya ko 5000 sumbanganna karena Allah, iya ko 1 juta senna nateppu. Nabalu asenna Puang Allah Ta'ala ko 5000 nassumbang. Itu, jadi bener, karena magi ko cedde inasenna Puang Allah Ta'ala mappenakura ko karena Allah 10.000. Itu, iya ko asenna haji anu 500.000 puah. Iya. Jadi itu, tapi de to gaga ko di de gaga. Itu. Hanya ulama kita di tarekat itu makkeda mestinya ko 500.000 akkeda ko karena Allah. Iya ko asemmu 5000 rupiah, asemmu teppu. Aja nasenna Puang Allah Ta'ala mappenangkureng. Itu. Jadi itu. Kemudian, iyaro na makkedaka, iya ko sunnah, usahakan nakali cubu. Passidekka, makanja ko rahasia. Kanja ko de nisseng te ko to massumbang. Iya. Lalui cellengengnge to makkapejjena makanja ko tolong massempajang subuh de pagaga to ko masigi e, ipatama memang ko cellengengnge de nengka nite te makkeda massumbang iya anu de nengka. Iya. Makanja itu ko rahasia. Bahkan engka narampe Puang Allah Ta'ala ta hadis qudsi, tania hadis qudsi, langsung pole ku Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga de to bilangeng parewakengngi. Maga, Pak. Yasengnge de nabilangengnga nalengnga e, de nairita makkeda disiaga yassumbangeng. Iya. Iya, ko lalu celengangnge to makkapajjabana ni getta silampa di 100 togi, di 50 togi, sia-siagi. Yo pomidi malari maloli supajjalo ni getta di 100 aja jaka ki pe pertama. Itu disappai madenni-denni e. Itu. Iya, itu jadi makanja sumbangangnge ko de nirissa kada siaga. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ya ko de nissengngi atakku na de nabilangengnga. Bettuanna de nirissa to. Yo ko makkeda 50 sabbu. Tapi kai risseng. Jaji, namo 5000 mi ko de nirisseng. Iya. Iyanatu nakkeda pattareka e, pattareka e. Kekaji yaseng sikkiri maega. Maka makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha zikran katsira." Iya, tau mateppa'na Puang Allah Ta'ala. Sininna tau mateppa e, assikkiriko, aringerrakko, lao ri Puang Allah Ta'ala dengan sikir yang banyak. Kegani yaseng mega, Pak. Makkeda 1000, ah, de na mega ko 1000, nangka mopa tu 2000 yase'na. Makkeda 10.000, ah, de na mega, nangka mopa tu 20.000 yase'na. Makkeda 500.000, ah, de na mega, iya tu apa engka mopa tu 1 juta yase'na. Kada kega piasa mega, kada sikkiri bawang no aja mubilangi. Iya ko de na muissengi rekeng, iyana tu yaseng maega. Kan makkiro. Itu, iyana tu nakkeda aja na mubilang, ko tania wirid, kecuali wirid mesti dihitung. Bangsanana, baca kul Allahu akka 10, ko to pura massempajang subuh. Kul Allahu akka 10 baca. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau baca kul Allahu akka 10 di waktu pagi, maka dia akan dibangunkan istana di dalam surga. Yakkibuarengngi bolong ki lalenna suruga. Tu kul Allahu. Ina mo de nassempajang subuh, Pak. Yang penting nabaca kul Allahu akka 10, engka bolana de mi natama. Ini ubadami ni. Kan makkedami Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ki lalenna suruga. De nakkeda Nabitta ipatama suruga. De, makkedami bangungangi bola. Jadi iyana tau pura na massempajang subuh nabaca ke 10, engka janciangenna tama suruga, engka to onronna. Iya, ina tu ampai ko to pura massempajang subuh. De to nakkeda to monro tudang, Pak. Iya ko to mareppa melo tapparewa, de na marigaga. Okkoki lalengnge. Mamotoroki, baca kul Allahu. Baca, motoroki sambil naik motor. De to nakkeda Nabitta tudang pate ko masigi, de, makkedami ko pura massempajang subuh. Magi-magi. Namo lettu pi boleh ni baca. Agan mantu kunrutta tonga ko de tulle baca kul Allahu ke 10. Iba tonga kunrutta itu. Ko iya muiyaro kul Allahu ke 10 de to nulle baca ro. Neko kul Allahu ibala itu, Pak, 7 mi detti. 7 ji. Itu. Kul Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. 7 mi detti itu. Nah, selesai. Itu. Jadi onro gampanna ya. Iya. Nalai deceng nangka je ayat-ayat khusus, Pak. Nalai deceng. Apa iya kene koratto ngappai patemma nappa melo ireke tauwe makkeda salama. Wai manrasaki. Manrasaki. Nalai deceng nengka ayat-ayat khusus. Iyanaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu gare Nabitta. Makkeda iya ko mubaca kul Allahu akka cicang, itu sepertiga Al-Quran. Bagi tellunna tu Quran yang mubaca. Pahalana. Iya. Jadi kui baca ketellu berarti padani kui temmari Quran kacicang. Iyanatu Sayyidina Ali karamallahu wajhahu wettunna kasarubanna Nabitta, kasarubanna Nabitta warna hijau, majjure. Oe, napoji sahabat, napoji Abu Bakar, napoji Umar, napoji Sayyidina Ali, napoji to Utsman, Ibnu Abbas makoto. Ina iyana napake Nabitta, tapi ini saro Nabitta nakkeda, napoji je sahabatku, tapi de na ciddi poji, megai. De kene ciddi moi narbami ro nale, wah, na megai peko carana, yalengi iya majai nyawana. Iya makkibua sayembara Nabitta pertandingan. Podangi sahabat ero makkeda, wissa je tu kada mucinnai sarubakku, tapi nigi-nigi mulle patemma i Korangnge mappammulai pura massempajangi sellettu subuh belum subuh, napatemmai 30 geso, alena punna sarubakku. Wah, alena sama mappammulai matu konni mangaji ni. Dan napura massempajangi sesi ganrusu mangaji. Abu Bakar, Umar, Utsman, mangaji maneng. Sisenna tama bassubu te, pajani mangaji. Iya riolo, Pak, mettai baca Korangnge. Apa de napaja koratta idi, iya koratta idi kertasa, iya Korangnge riolo tulang. Oh, nappai jeppu bukue ni baca palenna siala si. Iyo po makkokko, makanya maballampa tauwe. Lai soro mami makkokko ki HP, iya riolo de. Tulang okko palapa karoma, ipasilappo. Monri kapa di, makkeda monri karung. Lai getta bukue, makko ni baca pura si ripalenna si. Yala si balulangnge nappai baca, maka bekko. Pada mia tu, ini kesanna, ketuka harta Karun, no? Makkeda eppa 40 unta tekei goncing, petti bessinna, pettinna. 40 unta tekei. Na tania gonci pappada rappo-rappota, Pak. Iya gonci na tai riolo marennaki ko ibarangi. Jadi maraja goncinna melo pada tarunga bingkungnge, iya tu. Gonci yalla cakkangnge makkeda 40 unta de. De to na pada gonci ta makkeda gonci bessi de. De nakkoro maraja goncinna tai riolo. Pada tarunga bingkungnge, apa ajui la cakkangngi. Iyanaro 40 unta tekei. Jadi aja mo takkeda bo ega paro de to. Makitu. Jadi iyana sahabat e mangaji, pokokna siganrusu mangaji. Bassubui tauwe, purani massempajang subuh te, teppa gilini Nabitta, engka memang ni sarubanna nabawa. Nappa makkeda tani Abu Bakar, "Maga bacamu lettu mo?" Makkeda Abu Bakar, "Wae, silampa pi sitengnga ya, ya Rasulullah." Depa nalettu. Makkeda, "Ide tu mualai sarubangnge." "Iko Umar?" Tani Umar. Makkeda Umar, "Namu ya de to nalettu ya Rasulullah." Mangaku memang ni. Usman, nasawe ya. Siddi mani, cedde ladde mani ya Rasulullah. Tapi de nalettu. Makkedami Nabitta, "De tu nalettu." Maga Sayyidina Ali, tappa mate saba nasa, "Aja banna tatana ya Rasulullah." Karena mage nasa na mangarro-ngarro matinro idi mangaji. Mangaji mo nasa cinampa, de, nappa idi yala korange pajani alena. Anu, notona, nappa ki idi pakanjaki, pagattange pajani alena. Makkeda Nabitta, "De, tana-tanai moi." Maga, baca mangaji matu itu. De, makkeda sanna itanai. Maga ko Sayyidina Ali? Nasa, "Alhamdulillah ya Rasulullah. Akka 10 patemma nappa ka matinro." Weh, tasih sabai. Nasa, "Pikko nawa." Makkeda Nabitta, "Na de jaga metta mangaji." Makkeda Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah." Masya Allah, tabarakallah. Yang baru bergabung di channel Haji Bugis, kami ucapkan selamat bergabung. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Jika video ini serasa bermanfaat bagi kita dan bagi orang-orang di sekitar kita, silahkan bagikan video ini sebanyak-banyaknya. Semoga kita mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Biasa ka lalo ko kamara'ta. Yolona kamara'ta wola, tapodangngi Aisyah. Makkeda nigi-nigi bacai Qul Huwallahu akkacicca pada ko nabaca sepertiga Al-Quran. Iya. Naiyaro naseng iya, ya Rasulullah, akka 30 ubaca Qul Huwallahu nappa ka lao matinro, jaji akka 10 tappa. Nagattangi Nabitta sarubanna naseng iko punna. Jadi alena iko male jadi ali. Jadi iyanaro bettuanganna, iyanaro nala ro dasar, iya tona tu ampai ko engka tau mate. Na makkulu Allahu te. Begitu kan? Ka tau mate ni baca Qul Huwallahu akka 1000, akka 10.000. Itu naniakang untuk tau mate, apa ya ko mappatemma korangi, paling acica mi patemma na tau matekko, iyo poko Qul Huwallahu ganrusukangi, magampang, makiro. Itu sebenarnya dia pakai. Tapi tidak pernah Rasulullah mengatakan bacakan surah Al-Ikhlas kepada orang meninggal, de. Cuma kedami ero pahalana korangi ku bacangi untuk tau matewe, lettu mato bacala Fatihah, lettu mato paddoang, lettu mato. Na pada-pada maneng miro. Itu, ya gere. Jadi itu nala dasar. Ya ko engka de nasapaka, ya silakan. Nih, makiro. Jadi itu yang penting saya sampaikan. Dalam agama itu begitu, Pak. Ulama kita dulu itu sudah berbeda pendapat. Iya mitu nappangewa nasa gurutta Kali Sidenreng ko pendapat umbawa secocok. Salamana pendapat na tema pangewakko. Pada ko to mabbaju-aju na baju tabayasa makanja tuli mappangewangi. Iya, makkitu. Jadi silakan dia mau menempuhkan, ulama dari dulu begitu. Nakorangnge mato je pappangewangi tauwe. Haddesa'e mato tu pappangewangi tauwe. Aja takkeda korangnge, kembali ke Al-Quran, kembali ke hadis, de nappangewang. Ina korangnge pappangewangi tauwe. Okkoni gare jenne'e bawangnge. Ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum, engka baca wamsahu biru'usikum, wa arjulikum, engka baca wa arjulakum ilal ka'baini. Itu gare. Mappamula makkeda ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah. E sininna tau mateppe'e, iya ko engka ko makkedde melo lao massempajang, ajjenneko. Nasuruko ko majjulu mata kan naro parenta jenne. Makkedani Imam Abu Hanifah, kega tau isuro majjenne, makkeda sininna melo massempajang. Magani. Ko to pura massempajang mangaribi na to melo massempajang isa to losi majjenne. Makkeda Abu Hanifah, tungka-tungka tau meloe tama wettu sempajang, mesti majjenne. De nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji. Iya ko pura ko massempajang mu melo mangaji, ya jenne ko pemeng. Pendapatna Abu Hanifah itu. Iyanatu nengka tau makkeda de nawedding dipake jenne'e massempajang kedua. Iya mupura massempajang mangaribi melo massempajang isa losi ko majjenne. Magai? Iyaro Abu Hanifah, Pak, tahun 80 Hijrah najaji. Kenri jaji? Okkui Irak. Onronna Saddam Hussein. Mabela pole Madinah. Depa gaga kitta haddesa. Okki Irak monro tahun 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta, nappa jaji Abu Hanifah. Okki Irak jaji. Jaji depa gaga bo haddesa pappada makkokkoe makkeda Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibnu Majah, sudah. Depa gaga itu. Depa gaga tattau ko mopi ulunna te haddesa e, ko mana mopi hafalanna, depa gaga kittana. Na okki Irak monro. De na sionroan Nabitta. 70 tomani taung matena Nabitta nappa jaji. Passui pendapat nasaba de naruntu ero haddesa e makkeda marepa Nabitta jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. De naruntu ero pole ko Aisyah ro haddesa e, pa makkeda Aisyah, maderri ladde Nabitta jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Iya lalo ko bukitta e lau baca Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal, ulama belakangan. Murid Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal, 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. 30 tahun. De nengka natinro salama 30 tahun mappatemma Korang. Akkadua napatemma Korang siesso siwenni. Ciddi laleng sempajang, cica napatemma saliweng sempajang. Iya. Tapi liwa mettoni tau nasetang. Itu jadi, iya idi mappatemma Korang, iya mi Korang malangi. Iya, Ahmad bin Hambal itu akkadua. Cica nabaca Korangnge laleng sempajang. Makkedaka, nulle garo. Biasa matoro nawa-nawai, Pak, ubaca manna upake mati akkalekku. Ah, naulle ga teppa temmai Korangnge kedua. Na 20 mi je tu pajangnge siaga tinrona iya teko matinro moga. Mana-mana makkoro. Pole ka Jombang di Tebu Ireng. Di Pondok Pesantren Madrasatul Quran, Tebu Ireng. Okkoro santri tacciddi mi ciddi kabupaten. Pakkapala Korang. Lebbi 2000 santrin, lau tanaiwi makkeda, maga na pakkapala ko kaminang nomoro siddi wi. Apa nangka manani je tau jago ko 10 ko hafalang. Makkeda iya pura wisuda okko Pak Ustaz e. Yang terakhir ini di wisuda alumni terbaiknya, 5 jam lebih, 8 jam setengah. 8 jam sitengnga, napatemmai Korangnge. Mappammulai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas. De nengka nappisau. Mappangoloi, mappammulai 5 jam sitengnga. Tania bukan 8, 5 jam setengah. De nagenna sipolesso. Natemma. Makkedaka, oh, temma memang. Iya ko pakkapala Koraka lancar ni. Pada mui je idi ko to mangaji. Iya ki baca surah Yasin na mappammula mabajiki mangajiki nappa ipammulai baca surah Yasin. De nengka ni baca nappa ki mappammula mangaji. Melo si, lebbi sitengnga jang iya tu, depa nalettu. Tapi iya ko tuli mabbaca Yasin i wenni-wenni, makko mo tu nara cinampa mani. Mabbaca Waqiah makko to. Iya ko pammula-mulana tabaca Waqiah de, tapi iya to na marepa'na 50 mi tabaca wenni-wenni, 10 mani 5 menne. Makkitu. Engka memang tiaseng atwalul wakti, tapi de' nibahas ko fikih ro tasawuf. Dipendekkan dan dipanjangkan. Engka. Engka wettu napalamperi Puang Allah Ta'ala, tapi engka wettu napaponcoki. Atwalul wakti namanya. Dan itu diberikan kepada orang-orang yang punya ketelatenan. Iya. Pada idi ko to makkeda, pada mi ko engka tau pegawai lai mutasi. Iya buko bunga lette itu bunga imutasi. Woi, tapatu sedding naola. Sisenna monro, mako mallo lisu, mallo lisu 50 cinampa mani nangga biasa. Ah, cinampa bisa di 10 mani amanne na tolla tu. Makko mati itu ada hal yang sebenarnya diberikan oleh Allah. Iya, jadi makkotiha. Jadi ada namanya itu atwalul wakti. Jadi iya, iya ko engka tau panrita makkeda nulle dapi seko menne, nulle dapi siko jang, nulle dapi ye, aja mo taherang. Ko engka tau makkeda engka memang to tu tau yale khusus iya. Iya, okkoni tu gunana paddongeng. Iya ko tu paddongeng ko to menre ko pesawat. Talani gare ko tu goro'na kaderana ne. Tapi mammulani wita mega pesawat laggai wiyaro. Dena nateri doa perjalanan. Kan engka ko tu doa tu, doa musafir. Engka metto ko tu pangillauang ko tu disingkatkan perjalanan. Engka memetto. Iya. Iya tu ampai ko to melo jokkai baca itu. Cuma idi ko to melo jokka biasa ya bamiro bismillahirrahmanirrahim. Wah, itu engka lalo de na bismillah makkeda kinroki matu lepa manre. Iya itu. De pernah jokka nanre na urusu. Itu. Jadi ini pentingnya anu. Kemudian jadi iyaro na apa, perjalanan. Jadi usahakan itu nak makkeda ka passidakka. Itu makanja ko makkoro dene rissa makkeda siaga. Iyana tu ampai biasa tu ara e ko massumbangi. Deni tai dina na ko tibami kantong na mako napa nak bereng. Iya, de. Jadi deni saya kada siaga na ko tau melo sumbangan apa tambai mi limana ko kantong na nagettangi makan apa kemuni mako de saya kada siaga. Sebab itu hadis qudsi napake nigi-nigi atakku malenga de nabilangang ana lenga de tu bilangang parewakangi. Nah, itu. Tidak terhitung. Apakah manessa ayat e, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Ya ko mualengnga cidi, oleh ko 10. Kan makkiro. Jika kau melakukan satu kebaikan, maka dibalas menjadi 10 kali lipat. Kan makkiro, makanja rekenna to. Apalagi ko nakenna ayat itu yang sedekah itu, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Itu. Jadi itu sitongenna ayat e, Pak, nalama to tu perumpamaan benda-benda. Iya, pada ko to mattaneng, itu, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi itu perumpamaanna tau massidekkangngi waramparanna ri lalenna Puang Allah Ta'ala, pada tau mattaneng-tanengnge, ya kidi ka, kaum paggalung oko to? Ka paggalung oko. Iya, maega paggalung. Iya tu ko to mattaneng ase, Pak, siddimi butir, siddimi butir ase itaneng. Nenre tuwo sibatang, iya tu mattakke. Papole anak kan, iya situ matu buana, mattakke-takke iya tu buana, nassabari gangka wedding 100 biji, padahal ciddimi biji. Jaji di paggalung aja je taddareke ko maggalungi nakkeda cedde muduppa. Nasipante mi je tu mupanona 10 karung muduppa, maka nakkeda ko cedde. Iya kene 10 karung muampo nasipante mi menre addareke no. Mana kaje na sipante mi tu muampo muduppa 10 karung napa makkeda cedde uduppa. Mana kamu asa cedde? Itu kare. De je musukkuru. Itu kare macam kare. Jadi ina tu nakkeda tau pandita de perumpamaan itu ko aya'na Puang Allah Ta'ala pada ko siddi taneng nenre mabbua itu mattakke-takke pitu, 70 gangka 100 bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna tau massidekkae waramparanna ko di jalan Allah. Iya. Idi mani kenro-kenro okkoi masigi e. Makkeda pekko carana ko masigi e, pekko carana makkeda mabbua mattakke, weh, makkui he. Iya masigi e, ko engka sumbangatta ko masigi e, natama tae massempajang, nonro iyaro masigi e massempajang, toli jalan pahalata idi. Tapi pahalami ilolongeng. Tania syariat salat, pahala salat, pahalana mi. Pada makkeda pahala umrah, pahala haji. Kan makkoro. Ih, siapa yang sholat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi itu sama dengan ibadah umrah. Ih, namanessa je itu. Iya mpai makkedaka, iya ko de gaga di tetap pake lao mangumrah sempajang duha bawang, nangka natu appalanna lolongeng. Itu kan makkiro. Jadi itu pahala itu. Nah iya mitu mega appalanna, Pak. Iya yang diinfakkan jalan Allah, pesantren, panti asuhan, madrasah, masigi, Orang miskin, Pak. Pokoknya yang penting, ya ko engka tanata nala laleng tauwe. Nakibuai jalan tani. Nolai tauwe, tetap malolongengngi matteru. Itu kanja'na. Idi na tau maupa tu, ko masigi engka sumbangatta. Napake te mabbangung, naonroi te massempajang. Iyana tu ampai ko to massumbang, Pak. Aja na siddi masigi tonroi massumbang. Pegai-gaiwi, iyana lima masigi ko kampong tatalai sumbangatta, aki ruttung iyaro masigi tonroi massumbang pammula, cappuni tu. Iyo, poko lima ide, makkeda maruttung ko tungkau pappa utajang. Iya, rogi ki tu. Pada mia tu tau melo bangun masigi, ciddi ko mega mi masigi ko tu kampong, biasa upodang aja na tabbangun masigi, tabage bawang iya tu dita, talengngi ko masigi napake mappalapohe, talengngi ko masigi napake matehe le. Talengngi koro masigi e napake makkohe, nalliangngi asewe. Supaya megai. Aja na masigi takkibua, takurangi mitu jamaah e. Olo mega tau sipulung koro mabbere jama, tabbarasi. Ya makkiro. Iya, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tau molli. Metta nappa engka pe marewa molli, yoli gurutta lo maccarama. Makkeda we ko nasa gurutta e, siddimi masigi je ko kampongnge naliwa lona, makkeda gurutta e, we makanja tu, alhamdulillah. Sisenna maka tangkai pe mero panitia lo molli gurutta maccarama, de napodani kada we alhamdulillah Pak Kiai. Tu sukkuru'na, kada gurutta, magai. Naseng biasa ciddi masigi gurutta, alhamdulillah tu sukkuru'na nasa koro tatappa na te koro kampongnge. Telluni masigi, makkeda mani gurutta, muaseng gaje makanja teppa na teko mega masigi ko tu kampongnge madodo mia tu. Makkeda mage, nasedde mia tu nulle mabbere jamaah lao mabela mpai bagu masigi macawe. Itu gurutta. De mia tu nulle malalang lao mabbere jamaah. Na maega tu appalanna ko mabela te malala lao mabbere jamaah ko macawe. Makunru mia tu teppa na bagu masigi ko tu. De nulle malalangnge mabela. Mammekko mani ero panitia de nakkeda. Begitu. Jadi kadangkala juga ada masjid dibangun itu waktu tu. Tapi ya tu sukkuru'na ko kampotta. Dena na to mabela. Iya nanti ampai ko makkeda te menjamak salat. Maderri ka ro takkajenna-jenna makkeda iyaro Nabitta riolo mallaleng. Okko yase'na padang pasir e, degaga cinongeng, de to gaga bung, degaga wae, degaga bola di atas padang pasir. Iya ko makkedai to makkeda mo bawang 50 na kilo, aja to makkeda 70 kilo lebih. 50 mo kilo, iyallellengi okko yase'na kessi e, degaga aju-kaju, degaga bola yonroi leppang. Masessa memangngi. Iya. Makanya menjamak salat. Iya idi ko ruami pulona kilo, pai lawi na to mangoto. Na, we, na maka, na coba gare, nakko miatu berru e. Mangoto lo berru, tudang-tudang ko asewe, mangase, matinro-tinro paca, napa bakale ijama, le tau kunru ladda toi. Itu, iya na katu tau panrita, makkeda de, tannia belana irita. Agana pale susahnya. Iyanatu nangka yaseng rukhsah dan azimah. Apakah itu kemudahan atau memang keharusan? Engkana tau panrita makkeda, "De, iya musafir, mesti memang mujama kasar." Itu passidekkana Puang Allah Ta'ala tarimai. Aja nde mutarimai passidekkana Puang Allah Ta'ala. Karena jama kasar itu sedekahnya Allah. Tarimai. Engka tau makkeda, "Deje nasesuai sibawa wettunna Nabitta." Iya Nabitta mallaleng ko yase'na kessi e, degaga bu, degaga iye ko nokko mangase ko. Sanre-sanre ko kadere matinro-tinro nappa 20 kilo melo mappasijama tau kunru je iye. Itu. Jadi iya ko mabbilang kamu kesusahangi, tapi iya ko mabbilang makkeda keharusan, nah itu. Iya, makanya ko engka tau makkeda, "Ya, de umai pasijama, de umai kasara sempajakku." Teterimai makkeda memang begitu pendapat ulama. Iya. Jadi itu kuncinya. Pada yona makkeda ka Abu Hanifah okkui Irak monro jaji. Maka de apa? Maega tu pendapatna Abu Hanifah berdasarkan akal. Tapi Al-Quran napake, ayat Quran. Kemudian dia pahami Al-Quran dengan pendekatan akalnya. Iyanatu ampai agak rasional tu pendapatna Imam Abu Hanifah. Iyanatu nangka uruntu ko pikir makkeda maga hukumna iyaro ko makkeda, kan makkeda iyaro maddusakang jenne, al-khariju minas sabilaini. Keluarnya sesuatu dari dua jalan. Apakah melalui jalan depan atau jalan belakang? Bettuanganna teme, kemudian buang angin, kemudian buang air besar. Kan makkedami al-khariju minas sabilaini, kan dua mi laleng nateppu. Iya mana mi yawa? Makkeda Abu Hanifah, pekkoni kongka tau tallua na tai nalua. Itu kede. Jadi de nalalokko ro batal ga jenne na tau de. Itu kede. Itu kede. Batal ga jenne'na tau de, atau barassingang ini tai massu, pekkoni. Jaji makkeda Imam Abu Hanifah, iya garo lalenna nassabari na batal, atau iyaro anu massue. Iya ko bettuanganna kotoran, engka kama ko atau lai sabbo banrena, Pak, to? Iya. Ko masolangi ususna, ayo ki goro ni palalo banreng, maka pekkoni hukumna iyaro. Tau makkero, itu kere. Jadi makkeda Imam Abu Hanifah, iya garo massu atau iyaro nolae. Engka na makkeda de, iyaro massu e kenro-kenro lalo. Namo ko engka tau talua na tai nalua tettai batal, apa iyaro kotorangnge massu. Iyanatu nengka pendapat, maka engka to makkeda de, iyana de nalalokko tiyawa de na batal. Iyanatu yaseng fikih, padahal masing-masing berpegang pada hadis. Makitu nengka perbedaan pendapat. Jaji aja tamasussa ko engka tau de napada pendapatna, mesti rissengi makkeda aga dasarna. Iyani rissemmo makkeda aga dasarna iya ulama e napake pendapat, de to mappangewang. Iya miko pendapat ta bawa tuli pake, nappa de to me baca pendapatna te manrasaki. Namakiro. Jadi itu ya ampai, Pak, de lau palettu mana tu de ga lau subbu makkeda pendapatna ya anu makko idi mani. Kega metola. Itu. Kapada ma iya tu pappada mi koto-koto tama warungnge makkeda engka tunu bale, engka nasu bale, engka tempe, engka karokko, iko mani keke mai muala. Itu. Iya ko mupoji manre bale aja mupasale tau manre karokko. Aja makkeda majaya tu tempe wede. Masing-masing itu hidangan. Makanya kita itu tidak bisa menyembunyikan ilmu. Apa engka tu paccarama nasubbu paddissengengnge, pendapatna mi batu linapau, de na mi passu itu pendapat laingnge. Iyanatu namega tau makkokko apa tuli saling menyalahkan. Nasaba anunna mi bawang nisseng. Iyo pukoni podang kadang ka pendapat makko, engka pendapat makko, tapi iya ko meki lebih amang iya tapake, iya upake, widi mending iya laingnge. De na naci masalah. Iyo puku makkeda, salah iya, salah iya. Wah, itu jadi masalah, Pak. Impe makkeda aguru muki matteru. Iya. Silahkan. Kita ada namanya sikap hukum, ada pilihan, ada namanya hukum Islam, ada sikap hukum. Yasengnge sikap hukum kega yala. Yasengnge hukum Islam semua pendapat ulama. Yasengnge sikap hukum engka yala cala siddinna, Pak, de to sinacoco pake maneng. Pada kata bere idi mani ya kokko yase silempu do cilie nappa lao banreng okko e. Imam Syafi'i pake iya tu. Iyo pokokko mi yolo silempu salangkai nappa ko monro, de namariga itu napake Imam Abu Hanifah. Idi mani, iya kami tapake, de mina coco ipake maneng. Iya latu yoko, iya latu yoko, nappa makko, nappa makko, nappa, oi, mappa, masessaki. Makkiro. Jadi itu agama kan begitu, Pak. Silahkan pilih mana yang kita mau pakai, selama ada dasarnya. Maka pekko niko salah, kan ada kaidahnya itu. Al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Seorang mujtahid ketika dia salah dalam memberikan ketetapan hukum, kalau sudah mengkaji Al-Quran dan hadis, tetap dapat satu pahala. Iya, iya ko tuju lolongangi dua pahala. Ya, aja na tamasussa. Pak, engka biasa santriku. Sikebbi, urana massempajang, tappa nabbampa iyaro sibanna nasa, salai sempajang. Nasemmagai, nasemmaneng ka tau massempajang yolo limanna teppa nappa uttuna. Gitu, gitu. Itu kan. Nasa yolo limanna teppa uttue jolo nappa limae. Makkeda iyaro siddie, "Ah, iko je kapa salah sempajang?" Nasemmagai, namaka semmamoki naseng ona massempajang, manengka ya buitai-tai massempajang, na massempajang patokkonna. Manengka ya buperhatikan. Makkeda. Dan memang itu ada, Pak. Jadi Rasulullah itu pernah sholat, di awal-awal itu selalu lututnya dia dahulukan, baru tangannya. Tapi Aisyah mengatakan dalam satu riwayat, mengatakan bahwa pernah Rasulullah sholat itu mendahulukan tangannya baru lututnya. Magai, ketika Rasulullah itu sudah usianya agak ini, jadi matana alena, jadi napalai yolo, mana napa uttuna. Jadi di tau nakenna asam urat, ulu aja na uttuta langsung metto tu, nappani sikolli ajewe, jaji tapala yoloni. Jadi agama itu begitu, Pak. Iya idi magala e pala yolo uttuta, uttuta jolo. Idi tau malolo uttuta. Tapi iya matu ko makkeda metto nuttu de nanirulle, Pak, namo talleppi dodongi to mani ai. Pala yoloni lima mattulekkang untuk menyelamatkan lutut. Makkiro. Jaji aja tame masussa makkeda makko apa. Iyanaro kanja'na ko mega pendapat irisseng. Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi, upapahangiki. Jadi mpai makkeda aguru moki matteru, aja nasirupa ya guru. Iya, aguru moki matteru. Kemudian, dalam persoalan agama ini, makkeda ka onna, iya tu makanja sellengnge, kemudian menre i satu tingkat, yasengngi iman, tau mateppe, maraji-rajingnge. De tu nasiaga, engka tu dua tellu ayat, Pak, tau mateppe miolli majjuma e, tau mateppe. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Jadi itu tau mateppe' yolli, makanya ko engka tau makkeda maje, ya anu de' nengka lalo majjuma, makku dodo-dodong itu teppe'na. Iya, pada makanja teppe'na tae, Pak, insyaallah. Kemudian yang kedua, tau mappuasa, tau mateppe' itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Makanya ko engka tau makkaraja watakkalena, namo maga galakna mangessa ko tau de' na makanja teppe'na, nappa tette 10, ai, talleppini, weh, mani waseng. Tania teppe', engka tau, Pak, tau matoa iya ku irita, namo jokkai temma masikoa to, mattongka mani tapi de' kan nella puasana, nasaba makanja teppe'na. Iya teppe' metu pakeangnge tania watangnge, ko watangnge cauki. Iya, jadi ko teppe' tu, insyaallah. Makanya sebenarnya itu iman begitu. Kemudian buana tu teppe' yasengnge takwa. Iyanatu ampai tau mappuasai untuk mendapatkan takwa. Iyatu tau takwa e, Pak, dua tellu kegunaan, dua tellu tu contohna. Iya. Bahkan alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Iya. Orang yang bertakwa itu sebenarnya menafkahkan hartanya di kala dia fis sarra'i wad dharra'i, di kala dia susah dan juga di kala dia lapang. Iya. Itu. Jadi itu te maga yasengnge tau bertakwa, namo de' nasiaga mo macipi waramparana massidekka to. Iyo pui di makkedaki masagena-gena pinappa. Tapi engka napau Nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de' nasukkuruki cedde', maladde' pa ko maegai. Iya nengka tau kasi-asi na de' nassumba, iya ko sogi masekke. Aja nu mateppe'. Iya ko engka tau makkeda, iya ko iya sogi tajeng, aja mateppe'. Iya ko kasi-asi na masekke, iya ko sogi makeddi, aja bana. Dalle do cili mi tu. Iya nengka tau ri wettu marcipina na de' nassidekka, namo masagena tu de' to nassidekka, aja bawanna tau mateppe'. Ngakku itu, ina tu ampai maka tau panrita, iya tu sipa' bessae, ina makanja, okkui tau kasi-asie monro makanja, ko tau mapparenta monro makanja, okkui tau sogie makanja. Tapi itu sipa' sogie bessae, okko metti tau sogie sicoco' ladde'. Iya ko bessa na tau sogi damu jaji jama-jamangnge. Iya ko tau kasi-asi na mabessai, dalle do cili. Pedapui makkeda keren moko pui mana paki melo matana ladang ai. Jadi de' baja yo moko tau sogi tappa mappajaji. Makitu. Makanya usahakan. Makkeda mato tu Puang Allah Ta'ala, de' gaga nassidekkang atakku de' lo parewakeng. Iya, pasti Allah ganti. Iya, aja mo tamasela ko passidekka. De' to tu gaga tau, Pak, malabo kasi-asi de' gaga. Titani gare, nengka tau mabessa ko tu, Pak, tuli menre tu dalle. Sebab makkeda metu Puang Allah Ta'ala, lenga cidi boleh ke 10. Nappa ni aja tamasekke, Pak. De' sisa ga sengaranna tau sekke itu. Ya tau sekke, Pak, namo tau sekke cacat toi. Iya, poda memang namo tau sekke cacat toi, Pak, tau sekke nasa sekke patianu pada maladde pialena. Iya, aja tamasekke. Napa tau sekke ko mate de' gaga tau terri, Pak. Sikabbianni menasu laba itu. De' gaga tau massi nyawana. Makkedami laba ni. To mate nalao te kiburu e, masyarakat kuburu naita iya setta ko kiburu e anu. Oh, sekke pa tau biasa, manessa ni buru ni buku-bukunna de. Tuli makkeda mopi te tau keddi. Iya de aja lalo. De' gaga sengaranna tu. Iya, iya ko meki tuli narampe madeceng te bassaki. Iya, itu kuncinya. Itu, dan itu ji yang kita bawa. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Jadi kuncinya dalam kehidupan ini, iya rona talellung Islam ipannessai. Sempajangnge, puasae, gai komai. Iman, anu makkalicubu koe. Illawi ko Puang Allah Ta'ala napattettai. Kemudian ihsan. Ya ihsan e mappedeceng. Ihsan itu de' namagampang, Pak. Oh, iya ko engka tau masekke, abessaki. Iya nengka tau macairiki, tillau dongengngi salama. Marejjingi. Iya namakarejjing. Engka tau minrengngi dita na de' nulle waja, ya addampeng bawanni. Iya. Iya. Marejji-rejjing ya, di. Iya, enatu. Enatu marejji, Pak, marejji. Apa anu mappedeceng, mappedeceng meto. Istilahnya ihsan itu menjadi baik memang. Makanya innallaha yuhibbul muhsinin, napoji Puang Allah Ta'ala tau ihsan. Na nabitta natu tau ihsan. Lalo ki yolona bolana kapere ni yang miccui, de' na masussa. Ijambangi yolona pintuna, de' na masussa. Karena memang ihsan itu. Iya, iya ko ihsan itu napakkalu lao tau mano. Napaujako yanu kada hadei ko mintu salah parengkalinga. De' tu nang tau pakanja'na iya tu itegere. Napakkalu lao tau mana ko engka gaga. Yo pui di massemme mita nasa ya to na parereri. More mi tau na. Alena tersinggung maka to gunru. Itu ya, jadi aja. Jadi ko ihsan itu mako tu. Nampa kalulo tau matteru. Iya. Ko iya natu sipa iya punnai dega. Tidak. Dan itu tidak memandang siapapun. Degaga. Mappedeceng. Inatu nakkeda, oto ko makkasiwiang ri wettu mamma natinrona tauwe, wala i deceng tau mappejae lokko riko, wajarang inrenna tau makkinreng aja umpodangi. Ya, yadkhulunal jannata salam. Ko meko tama suruga magampang lolangnge mola tama. Ya ko engka bali bolata maccicil motoro, idi paleppa, insyaallah. Sejak kita masuk surga. Ya miko de tulle sabara di. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya. Ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Mohon maaf bila ada salah kata. Jangan lupa like dan subscribe channel ini, dan bagikan video ini bila video ini saya rasa bermanfaat untuk kita dan orang-orang di sekitar kita. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.